Khulumkha, haino hai lamsogo Chumui TV ni salsa jorani koktwmao ang norokni logi tongo Gracie Debbarma, tubui phaikha tinini nangkukma koktwmarokno. Phaidi hwnkhe tinini puila koktwmani bwkhago thanglaino. Tangsalo Agulini Press Club o Tripura Police Recruitment Board 2017 ni bwkhaktwi kaisa koktwma thum panda khlaijakha. Borokni sanmung 2017 salni constable 1451 borokno sebok wngnai hwnwi nai kok rwmani hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. O sebok tabukbo manya khu borok hwnwi koktwma. Oboni bagwi borok hasteni montri okrano koktwma thum pandani bisingtwi koimung rwlaikha. Tripura Police candidate qualified 1451 জন। বিগত 2017 সালে ত্রিপুরা police recruitment করা হয়েছে। সেই রিক্রুটমেন্টে আমরা সব কিছু করে আপনার long jump, high jump, running, pull up, shot put, exam দিয়ে সব কিছু করে আমরা টোকেন নাম্বার পেয়েছি। তো টোকেন নাম্বার পাওয়ার পর এরপরে তখনই বোর্ড চেয়ারম্যান ছিলেন স্যার পিমিলি দাস, টিএসআর সেকেন্ড ব্যাটালিয়নের, এখন উনি টিএসআর সেকেন্ড ব্যাটালিয়নে থাকে। তো উনি বলেছেন, "তোমরা 3 মাসের মধ্যে অফারটা পেয়ে যাবে", একথা বলেছেন। তো আমরা অপেক্ষা করছি 3 মাস। তো 3 মাস অপেক্ষা করার পর সে সময় election movement, election আয়া পড়ছে, ইলেকশনের জন্য অফারটা ছাড়তে পারেনি। তো ইলেকশন চেঞ্জ হয়ে, ইলেকশন শেষ হওয়ার পর গভর্নমেন্ট পাল্টাইছে। তো গভর্নমেন্ট পাল্টার পর আমরা honourable chief minister sir বিপ্লব কুমার দেব, ওনার কাছে আমরা দেখা করছি। আমরা circle Tangsalni aichugo nokbar watwi phaima bai buphang waphang bainai 4 number Assam Agartala National Highway lama kholopjakha. Ambassa thana khopjak Johornagar BSF camp amchaini buphang baiwi lamao kwlaiwi tongma bai malkhungrok kwchawi tongbaikha. Phiyaba chikon mikon malkhungrok thangphai khai mano. Yang bwkhak patimungo koktwma manwi thangwi sogwikha Ambassa thanani naimwthang, bolong tangbedekni sebok tei National Highway ni barjao tongnai tangbedekni sebokrok. Patimung thaio thangwi sogwikha Ambassa bwkhak Stephani habanokni DCM Nobobroto Dotto akosong. আজকে ওই ভোরবেলা সকাল থেকে 8:30 থেকে 5টা নাগাদ হইতে পারে, দুই জায়গাতে গাছ ভেঙে পড়ছে। পড়ার পরে দেখা গেছে খুব গাড়ি কোনো দিকে খুব জাম লাগে। তো ওখানে কি হয়েছে, রাস্তা কোন জায়গা এটা? কারণ ওই BSF এবং কাছাকাছি আছে। গাছটা কি তার সকালবেলা পড়ছিল, স্যার? আর সকালে বৃষ্টি হওয়ার পরে। পরে তা কেমনে এটা পড়েছে? ওই ফরেস্ট তারাও আছে, আমরা পুলিশ আছে, আবার ডিফেন্স তারাও আছে, আর জেসিবির মাধ্যমে এটা সরানো হয়েছে। কয়টা নাগাদ গাড়ি ঘোড়া ক্লিয়ার হয়েছে? তো 2-2.5 ঘন্টা। Laithangjak salo Bilonia ni lahar patimungo thangtani fire service ni adongrok amchaini lukurok bai botok khlaijakna naimani eba jolimung phunuk laimano kitingwi thangnai 8 April Bilonia Alongnogo kaisa mamla khlaijakha. A mamla khlaijakmano twinai Bilonia Alongnokni naimwthang naikolnairok Bilonia ni Ishwar Chandra Nagar amchaini khoroktam adongno romwi tubukha chasalni horo. A khoroktam adongrokni mung wngkha Taposh Das, Somorjyoti Dhor tai Shankar Majumdar. Bilonia Alongnokni OC ni twidulmung bai romwi tubujakha borok khoroktamno. গত 8/4/2022 ইংরেজি তারিখে বিলোনিয়া fire service station থেকে একটা মামলা বিলোনিয়াতে অভিযুক্ত করা হয়। সেই মামলার ভিত্তিতে একটা ওসিপিএস একটা মামলা নেয় থানাতে। সেই মামলার ইনভেস্টিগেশন আমাকে দেওয়া হয়। সেই অনুসারে আমি গত 10/4/2020 ইংরেজি তারিখে তিনজন অভিযুক্তকে আমি অ্যারেস্ট করি। আজ ওনাদেরকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে। Rajakhor Agulini Butoria ganani pherang haba nok kitingwi jolimung phunuk laikha pherang bedego samung khlai tongnairok. Koktwmao sai mankha, thanai bisi bwrwi romwi borokni manthairok rwjakya wngwi tongmani, sal brum brumno borokni o manthairokni bagwi haba nogo thanglaisu khlai phano se tabuk phano borokni o manthai manyani bagwi pherang haba nok kitingwi jolimung phunuk laikha borok. এই অবস্থা চলছে। এখন বলে আরো সময় দিতে হবে। এখন আপনারাই বলেন তো, 4 বছর ধরে পাইলাম না, আরো কি সময় দিয়ে এই টাকাটা পাওয়া যাবে বলে মনে হয়? সম্ভব না এটা। আমাদেরও তো এই টাকাগুলো আমাদের না, আমরা কিছু ধার দেনা করে আনছি। প্রতিটা লোকে, প্রত্যেকটা দেখেন এখানে কেমন আছে, আমরা বড় কন্ট্রাক্টর না, ছোট কন্ট্রাক্টর, ধার দেনা করে টুকটাক কাজ করি আমরা, যাতে নিজের পেটটা বাঁচানো যায়। ওই জায়গার মধ্যে কারোর 20 লাখ, কারোর 25 লাখ, কারোর 17 লাখ আটকে রাখছে সব। কতজন এই টোটাল সারা রাজ্যে? সারা রাজ্যে কন্ট্রাক্টর আছে প্রচুর। কেউ টাকা না, কারোর টাকা কিছু কিছু দিছে, কিছু কিছু দিছে। অনেক আছে, এটা যে লিখিত, কিছু কিছু দিছে, হ্যাঁ। লিখিত দিছে, এই ব্যাপারে কি করবো? কই লিখিত দিছে, দেওয়ার পরে তো এখন আবার বলতেছে, "আমি চেষ্টা করেছি।" আমাদের বর্তমান চার্জের এমডি তো বলতেছে, "আমি চেষ্টা করেছি, আমি কিন্তু পারিনি। কমিটির কিছু আছে, তারা স্ক্রুটিনি করতেছে, হয়ে যাবে।" তো হয়ে যাবে তো আজকে 4 বছর ধরে শুনতেছি। আরে সরকারের বদনাম করার লেগে এইসব করতেছে তারা। সরকারের আজকে 4 বছর ধরে শুনতেছে হয়ে যাবে। আমাদের এই চার্জে থাকা যে এমডি স্যার, দেবাশিস বাবু, উনি তো আজকে 1.5 বছর যাবত আমাদের কমপ্লেন করতেছে, হয়ে যাবে, এখন হবে, কিছুদিন পরে হবে, কিন্তু কিছু করতে পারতেছে না। Tangsalo Agulini Muktadhara Hall nogo Tripura Pradesh Congress tai Tripura Adibasi ni luajimung bai kaisa Adibasi Conference songchajakha. Tai o pandao phai manjak phaikha haste Pradesh Congress ni President Birjit Sinha, Tripura Pradesh Congress ni in charge Ajay Kumar no karwibo MLA Ashish Saha tai ex MLA Gopal Rai no karwibo Congress bodolni juda juda adongsong. नहीं, लेकिन आइडिया कब है? ठीक है, आप में से कितने लोग चुनाव लड़ना चाहते हैं? यहाँ पर जितने भी लोग आए हैं, कोई विलेज काउंसिल का चुनाव लड़ रहे हैं कि नहीं लड़ रहे कोई भी? हाँ, हाथ उठा लो यार, जिसको भी लड़ना है। नहीं, हाथ उठाएगा तब ना, बोलने से क्या होगा? ठीक है, ओके। अब इतने लोग लड़ने को तैयार हैं। अब मुझे लगता है कि हम बिरजीत सिन्हा जी से बात करते हैं, करीब करीब 5000 जो है, 5000 का जो है, सब मिलाकर के 5000 लोग हैं ना? Hakotor gwnangwi tei haste gwnangwi private tei government rwngnokni syllabus kaisa wngna nangnai hwnwi Bilonia amchaio goli goli berai suran tupi thubui ukuluk bwskang khachijak joto school no kaisa syllabus wngna nangnai hwnwi swijak banner twi berai tongma nukha khoroksa takhukno. Bini mung Khukon Saha hwnwi bo sai mankha. Tei bini nok wngkha Bishalgarh amchaio. South Hangkorni Book Fair eba Bijap Ter no rwgwi bini o samung khlaijakmani tei bini kaisano sanmung hakotor gwnangwi class 1 ni simi class 10 jora kaisano syllabus khlaijakna wngthu government tei private rwngnogo hwnwi. আপনি পেশাগতভাবে কি করেন? পেশাগতভাবে আমি কইতে চাইতেছি না, কারণ এই বিষয়টাতে আমি চাই প্রাক্তন ছাত্র হিসেবে থাকতে। আচ্ছা। কারণ আমার মানে ইচ্ছাটা বা আশাটাই, যদি আমাদের দেশের ছাত্র সংগঠন যতগুলি আছে, সবগুলি ছাত্র সংগঠন যদি এটা চায়, খুব নিকট ভবিষ্যতে এটা লাগু হইব। তার জন্য আমি চাই এই ব্যাপারটাতে আমার ব্যক্তিগত পরিচয়ের চাইতে যে প্রাক্তন একজন ছাত্র এই হিসাবে। আচ্ছা, আপনি আজকে বিলোনিয়া শহরে, এই যে কি শহর পরিক্রমা করছেন প্রচারের জন্য না? হ্যাঁ, শহরটা যতটুকু পারি ঘুরুক, তারপরে বইমেলাতে ঢুকুক ইচ্ছে। আচ্ছা, আপনি এইভাবে কতদিন প্রচার করছেন? আসলে আমি আমার কাজের ফাঁকে ফাঁকে করি। আমি ব্যাপারটা শুরু করছিলাম 2018 থেকে। তো মাঝে আবার করোনা এলো, বন্ধ। তো আমি আপনার আগরতলা, উদয়পুর, এই বিলোনিয়াতে এবার এলাম। আর খোয়াই, ধর্মনগর, তেলিয়ামুড়া, গোলাঘাটি, কমলাসাগর, এই অঞ্চলগুলি ঘোরা হইতেছে। Tinini salsa jorani koktwma aswkno khwna chwng haino hai chini nangkukma koktwmarok tubui phunuk pinai norok chini logi nai tongdi Chumui TV. Khulumkha.